District la under te wa mohan parties khan this time tu 13 parties nishina ase hoilebi Kohima district la under wa tu alag party tu JDU aro Indian National Congress aro rest tu independent aro NDPP aro BJP hi bishi ase. Etia tu ena kurna campaign khan ja la tu sob etu Kohima district te tu six constituencies ase. Tate ekta tu Northern 1, Northern 2, Southern 1 aro Southern 2 aro Western Angami la ekta ase. Ena kurna Kohima town te ena ase. To candidate khan tu alag alag ase. Opposition khan bi alag alag party ba ase. Ena nishina Kohima town ba tu tahan tinjun candidate ase. Aro Southern wa ite Northern ba tu duita kwa nishina ena kurna alag khan te bi sob ase. Alright, okay. Thank you so much, Annie. I'll get back to you in a while. Thank you. Etia moikhan aro moikhan laga reporter Adona logote jabo. Hello, Adona, can you hear me? Hello? Hello? Yes, hello. Adona, can you hear me? Hello, Atu. Yes. Adona, apni Huni ase, huni ase. Kote ase, moikhan ke aro olop update dibo paribo? Apni same age te moikhan ke report kuri thake nishina same jaga te ase na alag location te move kurishe? Nohole tate olop scenario kinika ase olop details di diba ami khan ke. Okay, itya bi moi yate same police station te ase, age te apni khan dikha nishina yate GPS te duita polling station ase, to moi cameraman ke olop dikhai dibole koi dibo. Moi itya khara kurina thaka tu 14 Jalukie Town B Sector 2 te ahina ase. To moikhan dikha nishina etu 7 AM pra etu shuru kura tu itya tak, itya bi jai ase. To yate specially etu polling station te duita polling station ase aro mohol tu itya bishi bhag aste aste ahina etu voters khan bi kunba khan tu vote di kena jai jaise aro peacefully yate eku jamala nathaki kena yate security forces khan ekla nohoi kena yate tai la colony laga youth organization khan bi tan etu volunteers kuri kena specially senior citizens khan ke bi taikhan etu senior citizens khan ahise koile taikhan ke first taikhan ke etu privilege diye na itya voting tu bhal pra chuli kena jai ase. To moikhan jana nishina yate Peren Assembly Constituency te tinta candidates ase. TR Zeliang etu NDPP ticket loi kena etu khili ase aro Kingudi Joseph tu NPF la ase aro an independent candidate etu Kengim Kulimba taikhan tinjon itya kuri ase. To moikhan etu ekta Peren Assembly Constituency tu ekta interesting ase koile, this time interesting ase koile, seven times Chief Minister kura TR Zeliang logo duita notun candidates ulai kena tahan khilibole ase. To moikhan ine 2018 laga saise koile, especially for Peren Assembly Constituency, 2018 te TR Zeliang to tai NPF ticket loi na khilise, tai jitise. Kintu opposition te, opposition bench te boi ja nimite tai ekta vision thaka la bi, tai sapna ekta thaka la bi tai kuribo para nai. Aro tai laga opponent itu E Rendang, 2018 te tai NDPP la ticket loi na tai khilise aro tai harise, kintu tai laga party tu jitise aro eneka hoina yate especially for Peren Assembly Constituency nimite 5 saal tu moikhan eku major development nohoile bi ekta changes hunibo para nai. Aro itya 2023 te itu bar former Chief Minister TR Zeliang ke voters khan aji taikhan he decide kuribo. Tai ke aro chance di kena itu government te bi itu loi jabole itu chance dibo na nai. Itya aji 27 itu voters yate itya khara kuri kena thaka karne taikhan he itu fate tu decide kuribo. To ekta moikhan itya Peren laga, Peren Assembly Constituency laga itu ratio saise koile, itya total voters tu 32,126 all total itu this time vote dibole ase. Aro 2018 laga ratio saise koile itu overall percentage tu 77.81 percentage itu vote dibo parise. To itya yate Peren Assembly Constituency te ratio maiki aro mota la ratio saise koile mota khan tu 15,000 opor hi ase aro maiki la ratio tu 16,000 opor ase. To yate Peren te bi maiki khan he dominate, olop dominate kura la, I mean, bisi ase. To this time maiki khan laga participation bi bisi moikhan yate itu constituency te dikhi pa ase. To apni khan dikha nisna itya maiki khan laga voters bi itu apni khan itya dikhi ase, maiki khan laga voters bi itu bisi tai khan bi participate kuri kena itya vote jabole kuri ase. This time NPF candidate tai bi notun ase, aro independent candidate bi tai bi notun ase. To mohol tu itya seven time chief minister kurina 35 years of experience politician ekta, veteran politician ke duita candidate, NPF aro independent candidates tu tai logo kinika hobo, itya moikhan itu dikha nisna voters khan he itu decide kuribo. Itu opor te bi moikhan kunba yate volunteers khan bi taikhan itu village volunteers khan bi lagai na ase. To situation tu security force khan bi lagai na ase aro ekdum shanti pra itu Peren district, especially Peren district te tu eneka violence, pre-poll violence laga incident bi thaka nai aro itya hoile bi voting te aji hoile bi shanti pra kun kun eku ekjon ekjon ke disturb nakuri kena itya bohi ase. To kunba yate senior citizens khan logote bi moikhan itu tai khan bi aji vote dibole ahina ase, to tai khan logote bi moikhan ekta duita hoile bi itu aji voters day vote dia laga din te bi itu ekta duita bi hudibole koshish kuribo. To uncle, itu itya moikhan sa hisab te eneka shanti pra election hoile bi eku jamala nathaki kena bohi ase. To apni khan laga colony, especially itu Keleilua colony, itu kinika apni khan eneka shanti rakhi kena ahi ase? 2018 te bi eneka ase na, na kinika ase? Hoi, 2018 election te bi enikai shanti thakise. Ekbar bi gondogol hoa bi nai. Youth khan hoile bi nije nije duty kuri ase. Dukh sukh pa bura buri khan ke pani sani hoile bi khilai, seat hoile bi arrange kuri de. Enika hoi kene thaki ase. Yate toh eku gondogol hobole chance bi nai. Etia ama khan bhabna sa hisab te na. To voters khan bi ek kisim tu bishi sida sidi ase. Ama khan senior citizen khan ke tu age jabi koina ama khan tu late ahile bi poila di kene etia aram kuri ase. Itya moikhan yate, especially Peren Assembly Constituency te, 2018 te bi eneka aram se eku jamala kuribo para nai. To itya moikhan assembly maiki khan laga participation itya bishi dikhi pai ase. To etu opor te, maiki khan laga opor te bi tai khan eneka ulai kena vote dia laga opor te bi apni ki bhabna ase? Okay, moikhan aro dusra volunteers khan logote bi moikhan tai khan laga etu kinika manage kuri kena shanti hoina eku jamala nathaki kena ahi ase, etu bi moikhan dikhi pai ase. To moikhan dikha nisna, jana nisna 2018 te bi etu specially etu laga sector, Jalukie Town sector B te tu enika shanti kuri kena jala ase. To overall Peren Assembly Constituency te itya enika alag alag 127 polling station ase. Hoile bi itya tak moikhan etu alag sources nohoile bi etu alag polling station khan laga khobor pa hisab te tu itya tak tu eku jamala nai aro bhal pra etu election tu etu vote tu di kena jai ase. Right, Adona, apni age te mention kure nishina, the sitting MLA, tate TR Zeliang tu tai sat bar jiti kena ase, aru nutun duita candidate thake tu Kinguri Joseph, Naga People's Front la, aru K Kiulimbi. I'm so sorry if I'm pronouncing it wrong. Independent laga candidate ase. To tai jun laga opor te bi moikhan TR Zeliang tu, of course, moikhan la viewers khan hoile bi, apni khan sob bi kun ase, nohoile kinika tai laga political career laga jani kena ahi ase, hoile bi etu duita nutun candidate laga ami khan aru nutun jani bole mon jabo. To tai jun laga opor te bi olop details khan share kuribole paribo? Okay, moi jana tak tu itya itu NPF candidate Kinguri Joseph tu tai NZPO laga secretary thakise, Nagaland Zeliang People Organization laga tai general secretary kuri kena tai laga level, nijor level te hoile bi tai laga busti manu aro organization ke bi serve kuri kena itya tai bi try kuribo koi kena tai bi Peren district te tai laga itu quality, tai laga leadership quality age te itu NZPO laga secretary kuri kena aha alag alag level te kuri kena this time bi tai itu try kuribo koi kena aha la ase. To tai bi ekta, ki kobo, ekta bhal ekta candidate ase, tai laga individual level quality sa hisab te tu. Kintu itya age te koi dia nisna, tai nimite bi ekta tough game, this time tough game hobo. Kile mane veteran 35 years eneka experience kuri kena, former chief minister bi kuri kena aha la logo larai kuribole la tu tai nimite bi ekta challenging task ase. Aro alag itu Kengim Kulimba bi, tai bi ekta social worker, ekta different level te bi tai itu tai bi party, political party te bi join kuri kena tai bi serve kuri kena ahi ase. To tai duijun bi quality level tu ase, aro main tu yate Kengim Kulimba tu tai la yate Jalukie Valley, yate Jalukie town te thaka manu ase. To Hoi, tai bi tai laga nijor capacity te alag alag political parties te bi etu join kurina jai ase. Kintu tai nimite bi ekta challenging task hobo, challenging ekta game hobo. Kile mane tai jun bi etia first time Kengim Khulim te bi tai first time etu contest kuribole ase, aro etu ekla nohoi, Kingudi Joseph bi tai first time etu contest kuribole ase. To hoi, overall voters khan laga opor te hobo, kun ke dibo, kun ke jitai dibo, etu tu voters khan laga opor te hobo. Kintu experience laga kotha, political field te experience laga kotha koise koile tu tai duijun tu etiai newcomers ase he kobo. To hopefully voters khan he, tai khan he kun se sobse bhal khere decide kuri kena vote kuri kena Peren etu assembly constituency te bi tai khan jitai dibo. Etu moikhan March 2 te he etu result tu janibo. Etu laga opor te moikhan rukhi thakibo etia tak tu. Right. Aduna, moikhan etia jane nishina, February 25 din de campaigning do khotom hoise. Election karne sob parties karne hoile bi February 25 to last day of campaigning thakishe. To tate bi TR Zeliang hoile bi nohole tai laga opposition parties, opposition leaders khan hoile bi tate kiman tak campaigning jai kena ase, etia tak etu laga opor te bi olop details dibo paribo. Star campaigners khan kun bi ahi kena tate, NDPP laga ase, independent ase, aro NPF la ase, to tate laga campaigning bi kinika tak extend tak jaise, etu laga opor te bi moikhan ke olop details dibole paribo. Okay, etu campaign koise koile bishi bhag to moikhan jana tak moikhan ha cover kura opor te bi. Etia TR Zeliang he tai etu Jalukie town pra tai laga campaign tu kick off kurise. Tai logo etu time te tai logo NDPP laga etu vice president etu time te ahi kena tai eki logo tai laga campaign tu kick off hoise. Aro enika hoina tai alag alag jaga te Gwalo te bi tai campaign aro Peren te bi enika tai logo, specially ekta intending candidates tai bi E Hirendang hoina tai bi thakise, kintu tai NDPP ticket pa nai. Enika hoina TR Zeliang ke di dia tu tai jun eki logote mili kena campaign hoile bi shuru kuri kena ahi thakise. To tai logote bi etu Nagaland Legislative Assembly laga former speaker Niban Dang bi tai logo, tahan eki logo enika campaign kuri kena aha tu tai laga campaign sa hisab te campaign laga turnout, manu public laga turnout, supporters laga turnout aro bishi bhal ase. Aro kintu alag etu dusra candidates NPF aro independent candidates la sa tu iman tai jun tu iman enika campaign, dangor campaign, public gathering, public rally, etu kura dikhi pa nai. Kintu para tak tu tai khan bi tai la nijor la level moikhan etu kuri kena ahi ase. To ekbar moi cameraman ke ekbar dikhai dibole koi dibo. Etia NDPP ticket, NDPP laga candidate, former Chief Minister TR Zeliang tai vote cast kuribole ahi punchi jaise. To apni khan etia visuals te dikha nisna yate 14 Jalukie Town B Sector 2 tai laga polling station yate ase koise. To etia bi apni khan dikha nisna tai ahi punchi kena tai candidate ase aro tai bi etu vote dibo nimite etia ahi punchi na ase. Visuals te apni khan dikha nisna tai laga faith TR Zeliang this time 2023 te tai aro jitibo na nai, etu tu aji he decide kuribo. Tai bi vote dibole ahise aro voters khan pra tai ke aro this time bi serve kuri kena represent Peren Assembly Constituency etu represent kuribole dibo na nai, etu aji moikhan dikhibo. To most likely tai bi ahi punchi na etu vote dibole ahi na ase. To etu latest development moikhan aji 7 baji pra shuru kuri kena etia jai ase aro 4 baji tak aji etu alag alag jaga polling, alag alag jaga te sob district te Nagaland te etu vote dia nisna 4 baji tak etu jabole ase. To moikhan etia visuals te apni khan screen te dikha tu TR Zeliang ase, tai bi vote dibole ahi punchi na ase. Right, Aduna, to etia Peren district te etia Please continue, Aduna, please continue. Okay, okay. To etia moikhan etu visuals te yate dikhi pai ase. Apni khan dikha nisna Peren te etia 127 polling station lagai kena alag alag jaga te etia election, etia voting tu jai ase. To moikhan jana nisna etu bishi peaceful ekta environment, ekta environment shanti pra etu kuri na jai ase. To apni khan screen te dikha nisna tai vote cast kuribole moikhan etia screen te dikha tu TR Zeliang ase, tai bi nijor laga vote dibo nimite etu phoi pungchi na ase. Etia etu polling station te, polling station duita ase, to manu khan bi iman rush tu nohoi, aste aste kun kun hoile bi etu nijor la line te khara kuri kena takhan vote tu jai ase. Aro moikhan eneka latest development aro yate ground te polling station te kineka jai ase etu aro update kuri thakibo. Back to you, Ado. Right, Adonam, moikhan aro janibole mon jabo, I think we missed out on that. Alag duita candidates khan bi thaka laga polling station kute jai kena vote dibole ase, etu laga opor te bi eku update ase na nai? Etia tak tu etu moikhan etu duita candidates la tu moikhan etia update etia tak tu pa nai, hoile bi piche te moikhan huda hudi kuri na etu tai jun ke bi, tai jun la bi etu update kuribole kuribo. Kintu etia tak tu etu tai jun kute pra vote kuribole ase, etu polling station tu etia tak tu moikhan etu cover nai. Now we'll get back to you in a while. Thank you. Etia moikhan aro khata break ekta loina wapas ahi jabo, kuti bi najai kena sai thakibi.